lagi ase to. Aji first time moikhan picnic ase. Lal macha bi sob anibi, 30 la. Iya. Macha. Etu ase. Aru etu pata ase de. Etu bi camera osor te dikhai dibi. Subscribe kuri dibi, comment, like kuri dibi de. Aji moikhan etu toh jani ase hola, vitamin ase de. Oh, tukhila sabji sob loise. Oh, bhat loi sob loise. Pani toh ifale khilai. Aro uthai toh thali. Pani yate dibi. Hoi, sabji la pani toh. Pani koina bi nai na ki ho. Tumi etu kiba etu nimok. Chalo, nakhai. Moja nakhai, chalo. Chalo, lebi phola dilo. Chalo, phal pai na. Nimok. Hey, so phali dibo re mangso ro. Chalo, chalo. Woohoo. Wow, wow. Nimok ase etu. Lobo nimok. Etu olop hali dina moi. Nimok. Akhuni, akhuni. King chili koina hunise. Akhuni. Pura toh. Nagamese pura toh raja marcha. Akhuni toh. Akhuni ase. Chutney ase aro. Yang ahi pa shok laga yu hara kan shok yang ayo. Kati bro. Ate katile moi ke nokobi de. Katibi na sob, katibi na. Bhai, kintu khali khabole jane, kam kuribole khana nai. Eh, tui jani niki kam kuribole? Chinta nokoribi, moi pakai dibo. Jo. Ki hoise? Patar olop kati dibo, etu jaga, moi etu khushi na moi. Eh, etu nakatibi. Khabi, khabi, khabi. Ni etu pata uthai na, bohi jabi na, moi moi boha nishina bohibi na. Ena khaile etu like, share tu ahibo tu. Sorom nai, tui jani niki? Taste kuri sabo dei. Pata kha toh bhal ase toh. Moi bishi mon dukh kuri ase. Mane moikhan la video ena loi time te toh achanak te storage full hoi jai koile toh. Oh, sob tu thali lobi na. Kun pani khabo, nichu para thalibi. Etu karne rakhi koa ase. Apni toh sob khabo. Shuru kuribo dei. Sabi dei, moikhan etia kha. Apuni khabo? Apuni khabo? Apuni. Wah. Na lal macha toh. Sabji toh taste banaise de. Bishi taste paise. Sa ke bi taste thakibo nisina ase. Mangso toh first class pakise de, moi bona toh. Moi bona chutney toh aro bishi bhal lagise. Wow, wow. Ena olop enjoy kuri jabo. Aro ena sathi khan logote kha bhal ase toh. Aro nijor ekla jaise koile toh khabole bi mon nai. Kuribole la toh kam toh thik hoile bi kun wala nukure na. Etu sabi na. Kam bi bari ase aro picnic kha nishina bi hoi jaise. Nimok etu lobi na. Etu majo la khale bishi bhal ase de. Kali bujong amne khan bi ena chana try kuri sabo, moi bi. Kali bishi taste pra khai ase. Moi bi try kuri sabo. Mangso ase etu. Wow, wow. Ekdam taste ase etu, ma para bana tu. Ekta ma toh eneka bana ke koi ase toh. Ma, mati toh. Bhal aru. Etu nishina khabole mon jaise, moi contact kuribo de. Moikhan tinjon mili na apni khan ke order kuri dibo. Pani de. Maro bishi kanjus ase. Nohole toh hat olop bishi anile bhal hobo. Ini, ini je. Ma toh bishi kanjus ase toh. Moi ini kotha para bishi bhal howa ase toh. Olop mon dera ase toh. Jodi pani olop di hoile iman ek cup di dile. Wow, wow. Bishi bhal ase toh. Etu mane pani tiri le bi jabo, aru etu koa ase moi. Etia kiman bhal, tin bhal kuri dise, bhabna kuribi na. Macha kha time te pani nakhabi, bishi bishi jhal lage pani khale. Etu pata bishi bhal ase. Vitamin ase bishi. Apuni tu khabi na? Moi. Real, real green chili. Bishi taste ase etu logote kha toh bhat toh. Na, para nai khabole. Bishi jhal hoise. Para nai koa? Moi huni de bhal para, para nai. Para nai. Kobi na? Ki para nai? Ai, ama khan la purana seat nai to. Oi. Eh, koa bi pata tam ni koa hi pa ase. Etu moi duita wala khai ase etia. Tai tinta wala hoise. Ama school naja tu etu etia jana ase to. Napala hoise. Khawole bishi thakise, etu para kunu wala nakhai. Moi sabji bati na ase. Pani, pani, sabji la pani dibi na ma. Maro puri bi hwa nai aro kan tenga ase naki. Etu ama ke thik para khabi kura apni khan para olai na dibi na are. Ulta ama ke ama nakha kene bacha ke poila khelabo lage. Hoi to. Bacha ke khelai le para dangor hole tai ke khelai dibo na last te. Hoi to. Ama to kiman sal purani khelai na thakibo. Kita khelabo, ama ke kita khushi kuribo. Bhoni, moi jun to Mother's Day ke moi jun to eku bi dia nai to na. Etu karne Mother's Day laga birthday ase to, kha ase to. Asol kobo koile to koa. Aji first time ma la hat pra khelai dia kha to. Poila to moi jun me khelai dia, change by change, change by change na. Hoile bi, apni duijun la hat pra bona aru ama pra bona aru alag ase de. Oi, nimu olop ase na. Nimu olop bishi hoise. Mane na. Moi jun to thik thik di thaki to. Eku complain nai na. Hosa, hosa kotha koise koile muk to ena pon hoi to ma to. Ma koile bi ekta kotha khelai dibo koile ase na. Moja bi eman ase. Pata bi, are tai pata to nakhai ase naki ama to. Nimok bishi hoise to koi. Hoile bi kha to guru kha nishina khai ase. Guru pra kha nishina khai ase, guru laga mangso. Kosom khai na koa ase de. Ma pra koise na. Nimok bishi hoile bi guru pra kha nishina kha ase. Guru laga mangso khai ase. Thik tai bi koa ase hisab pra. Kali bujo. Tare bhal, bhal dekhai dibo. To na. Ma, bhat tu ase na nai? Bhat tu nai o, bacha. Bhat tu are, bhat tu kiman bagaise aru kun pra bagaise? Ama pra bagaise. Moi pra bonaise, 10 cup bi bonaise o. 10 cup bi banai, tui khaise na iman to? Bhat tu, bhat anibi. Oi, koi, bhat to. Bhat tu, bhat tu. Tui khalabi na. Aru etu sabi na, etu bi 1 kilo na phak kuri, etu bi khotom howa nai. Aru marja bi kha nai, aru moi tinta khaise, tin jili to. Aya, ai. Nai, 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 bhat dibi, etia dibi, bhat dibi. Na. Khotom hoise. Bhat bhag, etia, etia, bhat bhag. 10 cup bonaise. Kam to ekta bi kora nai. Ama ke khabole dia nai, sabji ola bi, na, na. Na, bhat, bhat dibi. Bhat etia, etia dibi. Phone dibi. Bhat dibi, joldi. Bhat de, pata bi khana khana nai. Bhat dibi. Joldi bhat dibi, wa, bhat dibi. Khabi, khabi, etu khabi. Nai, nai, nai. Tui sob pelabi de, tui bhat pelabi de. Ama ke iman dukh pelabi. Ei, pelabi. Are, pelabi. Ama la kotha namanibo tui. Ya, pelabi. Pani khabo.